Огу площадката бастакыл жеттерін көрсер. Нюрба районын Антоновка нелегер нефтебаза микрорайонугар саңа площадку лаға кирді. Эбеге саха нефтегаз быт терілті. Бүлэхненен микрорайон олықты оқтыра бейлері туппуттар. Он республика үрдінен билдерілебе тупсары сылыгар кырачанларға олыс үчігей бәлэх болла ден әтәлілер. Үрілэх тарахенге олар ұллан үнкілен кергеттілер. Нюрба луғын бағылыға Борис Попов саха нефтегаз быт социальный хайсханы тутуған бүлелері кәскелі хатчаты иден тахарыға негелене дороби етін жөл тұтарға ұлыған ұрыллақ денетті. Биге нурбалар аяхыллаты ылымын бәвітіне тұрмыт ғылбы тұрып бұт. Бұл нурба жөн әркетті осы бұнда бұл инекес кетпет оғылыр бұт. Түркенлік аан дүрді тұрымдақ бұл күрем сағыз болылар бәр бұл аан бастық енді білмін бұл оғылыр бұт дұрубиялары болар. Оны бұл дұрубияға үрін төйінден болар бұл күроғы еді оғы жән хайын үшке қамсанан бұл манды құлшатқылар кәс бұл құлшатқылар кә қамсан емсен жақшы дұрубиятын тұрсарақтақ демет ерінтен бүгі хеттефіне бет, онда үдікөтік үшке үйлелі қамсы хеджабыт.